Ya, gimana? Ada yang bisa saya bantu? Iya, kayaknya harus nih. Ada masalah yang lumayan urgent sebenarnya Pak Dokter nih. Oh, gitu. Iya. Ini masalah istri saya sebenarnya. Oh, gitu. Udah berapa lama kalian menikah? Ya, sekitar 15 tahun. Oh, 15 tahun. Lama juga ya, Pak? Iya lumayan. Ini kira-kira lu siapa yang naksir duluan? Kok bisa ketemu gitu antara timur dan barat? Kayaknya putih hitam jadi satu gitu. Gimana ya saya jadi malu? Kayaknya dia sebenarnya. Hah? Dia sebenarnya. Maklum deh saya sendiri. Saya tahu pasti jodoh. Bukan gitu, dulu ceritanya saya punya pacar. Terus kita lagi makan malam gitu. Bentar. Ini ngapa jadi cerita sih? Berobat Pak Dokter kita mah. Saya pengen tahu dulu latar belakangnya itu seperti apa. Perlu ya, ada hubungannya. Oh iya dong. Jadi begini. Dulu ngidamnya apa Bu? Kok bisa mau Tidak apa-apa. Ya kayaknya panjang Dokter ya. Kayaknya masih berlanjut yang tadi ya. Ini saya mau cerita masalahnya Dokter, maaf nih. Iya, silakan. Maaf ya Bu ya, silakan. Jadi juga maaf masih banyak. Oh iya. Saya tahu. Oh, iya gitu kan. Ya kita soalnya kalau mau nyuci kan tangannya kotor. Oh iya. Mereka kan. Makanan bakteri lagi ya. Baik banget. Iya, saya tahu Bu. Iya, Jadi yang lain juga. Oh iya, silakan. Jadi masalahnya gini Dokter, itu punya masalah. Tapi udah memiliki keturunan? Sudah. Oh, gitu. Baik-baik aja kan? Baik semuanya. Banyak. Yang pertama mirip dengan saya, yang kedua mirip dengan ibu saya. Jadi memang alhamdulillah nggak ada yang mirip. Oh iya, Bu. Aku juga senang sekali kalau Ada satu lagi, ada satu lagi. bisa lagi. Mirip tetangga tapi. Oh. Ya, ini masalah kan serius nih. Oh iya, silakan. Saya sekali. Istri saya kalau tidur itu terus suka mendengkur, ngorong. Oh, jadi Dulu sih mau terima apa adanya katanya, tapi lama kelamaan katanya terganggu dong. oh gitu. Mungkin waktu sekolah dulu ada penyakit apa gitu, mungkin jatuh dari sekolah dulu. Ada penyakit apa gitu, mungkin jatuh dari sekolahan atau mungkin ketika olahraga gitu. Maaf Dokter, jatuh dari sekolah maaf. Ambruk pada habis. Saya Ini ada soalnya kecelakaan. Maksud saya ada kecelakaan gitu waktu zaman dulu waktu dia masih sekolah, tapi dia ada sekolah. Jatuh Beda kali aja. Tadi saja udah cukup saya. itu trik gitu ya. Saya pikir gitu, tapi aku suka bercanda. Maaf. Aduh, saya kok jadi keringetan sendiri ya. Iya. Gimana? Itu gimana? Tap. Silakan. Melanggar lah ya macam. Jadi secara ini terapinya bagaimana? Soalnya kan pernah terganggu, baru mau tidur. Wah, dengan suara itu kan dia terganggu. Oh gitu. Mungkin baru ganti tempat tidur atau mungkin malah ganti spray atau ganti kasur. Saya mau coba ganti semuanya, tapi yang belum saya coba memang untuk mengganti suami. Solusinya. Tetap aja tergantung umur lakinya saja juga. Masalah dia. Oke. Jadi begini aja, mending saya kasih resep aja. Nanti bisa ditebus. Mudah-mudahan penyakit ibu ini bisa. Nggak usah saya ini karena saya udah tahu penyakitnya seperti apa ya. Jadi saya bikin resepnya aja. Nanti seminggu lagi balik lagi ke sini ya. Dan insya Allah mudah-mudahan bisa cepat sembuh ya. Ganti saya Pak ya, mobil ganti suami. Dan ganti suami ntar saya Sebentar ya kan. dibaca dulu mungkin. Dokter, Haru ya kalimatnya. Bahasanya beda ya. Ini di apotek mana kira-kira? Di depan aja apoteknya. Oh gitu. Iya. Senggol harus ya mas. Apa yang mas? Iya Pak ya. Mungkin ini ya dok ya. Iya. berhasil banget. Saya tunggu seminggu Makasih lagi. banyak ya, Pada Ya, Bile. terima kasih. Seminggu ya Bu ya. Iya. bisa lebih cepat. Kalau cerai bilang-bilang ya. Maaf. Oke, biar saya masukin infotainment nanti. Terima kasih sama-sama. Lama banget sih. Udah ada di dalam. Maaf tadi habis keliling dulu dari kamar ke kamar. Iya. Iya. Aduh. Oh iya, ya udah seminggu ya.
Iya, ketemu ya. Gimana perkembangannya setelah seminggu terus juga minum obat dari saya? Ya, begini dok. Masalah dengkurannya sih emang berhasil. Alhamdulillah. Udah nggak ngorok lagi dia. Tuh kan bener kan saya manjur kan? Tapi ada masalah apa? Oh, kalau itu sengaja, Pak. Maksudnya gimana? Daripada dia nenggur lagi, mendingan saya ilangin suaranya sekalian. Jangan. Ini bapak jadi denger lagi dok. Tapi kayak kamu dok. Ya nggak apa-apa, mau nenggur lagi nggak? Mau ngorok lagi Ya nggak? nggak mau. Terima aja, Pak. Ribet ini. Nggak ada pasien lagi. Terima aja, terima aja. Tak pakai sikat WC ya digorok ya. Terima aja, Mas. Ribet ini.